Emva koko ke ndafumana ithamsanqa Sisinox ndawutsho eSweden. Yes. Ndafunda khona. Nam ndaqaphela uba kuthini ngathi uThixo undikhupha kwindawo endivela kuyo. Nkosi yami. Ndaba ke ndine-qualifications ezintathu. I-diploma leya, i-honors eziya, ne-masters e-UWC. Zeziphi zamasters wazileqa ngonyaka oyi-1? Ndabuya indlala naleyo. Because ndaphiwa imali eAmerica. Ndaphiwa 100,000 eAmerica. Abayiphamna bayifaka euniversity. Yes, dad. Bathi bufunda pha. Lo 100,000 yayiza kwanela incwadi Sisinox ibe seyisanela ukufunda kwam nayo yonke into. Kuyo kwakuzawushiyeka engathi kwakuzawushiyeka imali engange-20,000. Ndabuza kubo uba ndiyigqibele degree, it's a 4-year degree. Uba ndiyigqibe before time kuzawuthwani. Kwathiwa hayi ungazayithatha imali. Sisinox ndayeka yonke into. Ndaqala eStellenbosch, second master's degree. Ndaqala eStellenbosch ndenza ezo masters. Ndaqala ngoJanuwari ka-2009. Sisinox ndathatha 11 months. I-4-year degree ndayigqiba. Ndiphushwa yilaa mali. Abelungu bathatha only 11,000 pha kula 100,000. Ndafumana 89,000. Ndandiqala uba ne-89,000. Ibhanka yakho inoba yothuka. Eyo Sisinox. Ndandiqala uba ne-89,000. Sayidla nalamfazi sithenga imoto sathi qala uba nalo mali. Ndagraduate ndafumana i-degree yam. Yayiba i-degree yam yesine leyo. Ndabuyela e-UWC. Yabona uba ndandiseStellenbosch University, ndabuyela e-UWC ndenza i-PhD. Thathe 3 and a half ndayifumana Sisinox. Yaba i-degree yam yesihlanu leyo. Ndaba ngumntu okuthiwa ndingudoctor. Ndasuka ndaye eFort Hare. Because ndandisoloko ndinomdla ndiyithanda iFort Hare, University of our ancestors. It's good for you to have a degree yase-Fort Hare in the Eastern Cape. Yabona apho bekufunda oMugabe, you know abantu abakhulu. I went to Fort Hare ndayokwenza i-degree yam yesithandathu, i-philosophy, i-honors in philosophy. Ndagraduate ngo-23 years. So okwangoku ke ngoku ndabuyela e-UWC kwakhona. Yho tata. Ndise-UWC ngoku ndenza i-masters ze-philosophy. Yintoni lisemfundweni tata? Sisinox, imfundo Sisinox xa ikwenza wazi. Ube uyazi uba ikuqhathile. Imfundo funeke ikwenze wazi uba awazi. Ufuna ukwazi. Yes. So the more ufunda, the more ubona uba akho nto ndiyazi. Ewe. Now wazi ke ngokuba ukungazi ku-permanent. Sure, dad. Ukungazi, it's a permanent journey. Now uyakubhubha ungazi. So into endiyiyelayo esikolweni kukufundela ukwazi uba andazi. Indincedisile ke loo nto. So ngokwezi ke ndawe ndigqiba ke le qualification yam yesibhozo kodwa ndiyekile ngoku ndidiniwe ngoku. Ndidiniwe. Until uphinde uthathise. Ewe, okwangoku ndidiniwe. Yes. Okwangoku. So that's bubomana ke obo Sisinox. It's just ukushwankathela okokuba sivelaphi ukuzokufika ukusuka ngoko ka-1995 ukuza ngoku kule 30 years niyi-celebrate apha namhlanje enyanga.